Дыр виччысяна здук биару воис Кӧрткерӧс районӧ. Сиктсаяс виччысисны, тайӧ позьӧ шуны, нэм чӧж. Шуам, пенсионер Сергей Изъюров ичӧт дырсяньыс ломтӧ пач, но ӧні ставыс вежсяс. С малых лет в лес. Ичӧтсянь отсалім бать-мамлы пӧрӧдны пуяс, пилитчим, поткӧдлім да тэчим пес. И тадзи нэм чӧж. Ме тырта 70 арӧс, и пыр на тадзи ставыс и вӧлі. Школасянь нин виччысям тайӧ трубасӧ, и со тайӧ шуда здукыс воис. 56 километр кузьта газопровод сетас позянлун йитны биару дорӧ квайт сикт-посёлокын матӧ 2000 керка. Но медводз лӧз би воис котельнӧйӧ. Сійӧ могмӧдӧ шоныдӧн 335 стрӧйба. Тайӧ олан керкаяс, вузасянін да социальнӧй шӧринъяс. Биару вылӧ вуджӧм сетас позянлун чинтыны муниципалитетлысь рӧскодъяс, а нӧшта бурмӧдас юрсиктын экология. Мы должны 25 котельных. 25-ӧд воӧдз колӧ йитны биару дорӧ 25 котельнӧй. Та могысь урчитӧма матӧ 28 миллиард. Биаруӧн могмӧдан республикаса уджтас серти, 25-ӧд воӧдз газопровод нюжӧдасны 28 сикт-посёлокӧ, мый меститчӧны Усинск, Печора, Сосногорск, Сыктывдін, Кӧрткерӧс, Емдін, Сыктыв да Луздор районъясын, а нӧшта Сыктывкар бердын. Медым чинтыны йӧзлысь та серти рӧскодъяс, регион вӧзйӧ личӧд, быдӧнлы 100 сюрс шайтан. Посмотрели, сколько примерно сегодня стоит отечественное газовое оборудование. И исходя из этого, вот эти 100 тысяч и родились, потому что это примерно хватает на то, чтобы поставить котёл, поставить плиту газовую и счётчик. Поэтому вот в этом смысле мы, если это будет расти по цене, конечно, мы будем смотреть и увеличивать. Талун матӧ 4000 морт ыстісны биару дорӧ йитчӧм могысь шыӧдчӧм. Кызвын серти кырымалісны нин сёрнитчӧм. Лӧз ломтас дорӧ йитісны матӧ 1800 керка. Тайӧ лыдпасыс кутас содны, а личӧдсӧ кутасны паськӧдны, медым унджык войтыр вермис сійӧн вӧдитчыны.